খাপাংনি তাকতাই বুকুকসং আগরতলানি ঠিক নরং nugui mankana yang Robindra Bhavan omhaikaino rally khailai kwbangma lukurok phailajak student rongsrwngnai joto tini kokborok haikaba manikok phil brijidok sal no palainani bagui kwbangma rally khainani bagui lukurok sai sai agortolani laharo himlaijak omhaikano kokborok sal nijini manikok no manmani sal no palainani bagui sakni kok no kwri hingangkai haste haika hayungo mungsa kwri hai omhaikano tiprasarok ni kokborok sal no palainani bagui lukurok kwbangma student rok phai rally himlai tongo ang brok bai tuluk tuluk kisa kok sanan bagui sai toknai bo jagani phake bahai biangni phai nang bo school ni ang Tripura University ni mungkha tamo Malabita Deborma ini tam bagai oro himlai tong ro kokborok salpalai mani busu year kaka kokborok 46 hambai norok khanai mankhana 46 year kaka Tripura tiprasarok ni je mani kok security rijak mani phiaba tabukbo script ni bagai hingka security rijako omno tui bahai ang kisa lukurok bai oroni rally himnai rok bai ang kok sanan bagai sai tongnai bo school ni nangkha Tulsipoti ko class pore 9 nin mungtamo Rally Sapipura tini tam bagai himoro kokborok de mani kokborok mani kok kokborok no nang busu jarate hamjak sagrati bukhabai hamjao kokborok bai tira ma porikha ma porikha bahai kelai da ma tongnai jini mani kok bai porungo glano hambai norok khanai mankhana nijini mani kok nijini kokborok nijini basa bai ma porikha belai kelai rongsrung tano hindi joto official hindi omhaikano belai kwrung datini kelai khamano omhaikano agortola lahar kitingo yang uyang omhaika rally himlai tongo norok nukhana kokborok jane ni না নাম কি আপনার নাম কি শফিক বণিক কোন স্কুল থেকে আইছে কামিনী কুমার পিএমসি কামিনী কুমার স্কুল আজকের কি দিন আজকের আজকে kokborok দিন কয় বছর হয়েছে kokborok যে স্বীকৃতি হয়েছে 46 omhaikano norok nukhana buni bongsoro haikaba onyo bongsoro bahaino rally himlai tongo kwbangba thai rongnok ni borok rok phailai omhaika rally himlai tongo agortola ni thik lahar norok nugui mankhana yang omhai lahar kitingi himlai jak omhaikano ang taisa oroni borok rok bai kok sanani bagai sai toknai rally himlai tongnai rok bai kwbangma agortola ni thai school kwbangma rongnok ni borok rok phailai jak o jaga kokborok ni mani sal kokborok no phil 46 year kamani sal no ruksawi nangkha bo school ni phakya Tulsipoti tini tama sal kokborok sal kokborok bai lekha to ma porikha kalai jong bahai mani kok bai sin kokborok lai norok nukhana sai mankhana nijini basa nijini language nijini kok bai ma porikha belai khlai omhaina kwbangma lukurok ni reaction omhaika kitingoino agortola ni lahar kitingo omhaika himlai tongo kokborok sal 46 year kamani sal no ruksawi norok nugui mankhana omhaika thai jaga agortola no karibo Tripura haste kwbangma kwrungoi omhaika tini mani kok haika kokborok phil brijidok sal palaimani omhai mangkli norok nugui manai omhaika kwrung tongdi jorani news norok nugui manai